Hola, qué lindo volverlos a ver. Bueno, en esta oportunidad vamos a jugar. A ver, ¿qué tengo acá? ¿Qué es esto? Una vaca, muy bien. Si yo les pregunto qué es, ustedes me van a decir una vaca. Pero si yo les pregunto cómo hace la vaca, ¿ustedes qué me van a decir? ¡Mu! ¡Mu! Genios. Ahora les traje la abeja. ¿Cómo hace la abeja? ¿Y estos quiénes son? Tengo un gato y tengo un perro. ¿Cómo hace el gato? Miau, miau. ¿Y cómo hace el perro? ¡Wow, wow, wow! Bueno, ahora les voy a contar qué pasa con las letras. Pasa más o menos lo mismo que con los animales. ¿Por qué? Si yo les muestro esta letra y les pregunto, ¿cómo se llama esta letra? Ustedes me van a decir que se llama R. Pero si yo les digo, ¿cómo suena esta letra? ¿Ustedes qué me van a decir? Rrrr. Esta letra suena rrrr. Como mi nombre, Romina. Acá tengo otra letra. Es la letra T. Pero si yo les digo, ¿cómo suena la letra T? ¿Ustedes qué me dicen? Suena T. ¿Y esta, Toby? ¿Cómo suena? Muy bien. ¿Y esta? Es muda. ¿Para qué nos sirve saber el sonido de las letras? Para aprender a leer. Y yo los voy a ayudar. Tengo acá las vocales. Las vocales suenan igualito a su nombre. Tenemos A, E, I, O, U. Acá tengo la letra S. Y suena S. Vamos a sostenerla. Sa. Muy bien. Ahora lo vamos a hacer con la E. Se. Si. A ver con la O. So. Y con la U. Su. Buenísimo. Superman. Sapo. Sol. Esta es la M. Y suena ma. Me. Mi. Mo. Mu. Mesa. Mochila. Mate. Esta es la P y suena pu. Pa. Pe. Pi. Po. Pu. Pato. Perro. Puma. Esta es la letra L, que suena L. La. Le. Li. Lo. Lu. León. Limón. Luna. Le están poniendo mucho esfuerzo. De eso se trata. Ahora solamente queda ponerse a practicar. Nos vemos en la próxima.